Erê filan jî xwina Xwedê ji me re ne xerîb kê xerîbê heye xwina Xwedê tişta îro Şekir jî tevî koma xwe xerîbî dane bila dîvastokê îro jî vê derê Tilbîsê şayê bidî derbas ke bira pîroz û mubarek be Şekir de bira xwe dest bigire Ev xwina xwina xerîbî me hişte. Thank you.